Алаштың атын асқақтатуға аттанған спортшыларға үкілі үмітін артқан Қызылорда жұртшылығы да жан-жақты қолдау көрсетуде. Біз спортшыларымызды мақтан тұтамыз. Қызылорда жастары қауымдастығы ұйымдастырған акция осылай аталды. Жалынды жастардың басын біріктірген шарада көлемі 16.8 метрлік үлкен билборд ілінді. Онда олимпиадаға қатысушы қызылордалықтардың суреті бейнеленген. Ал билбордтың төменгі жағына қала тұрғындары спортшыларға деген ізгі тілектерін жазып жеңіс тілеуде. Бұл шара спортшыларға үлкен қолдау. Екінші жағынан олимпиада біткен кезге дейін осы үлкен билборд насихаттық тұратын болады. Оған кез келген қала тұрғындары, жастары өз тілектерін жазып, алдағы уақытта мұражайға тапсырылатын болады.